Si pini nili tum mate nili ladak umjiri mate cirilangso apar cintong constituency ahawar along nili tum kiduk det arong along setame nili tum kacing honai Karbianglong Autonomous Council Chief Executive Member akahay Dr. Tuliram Ronghang Lapen Deputy Speaker Cintong homostipen kacupahay dun MSC akahay obijit kro alang lipan stame nilitum rong arat alang lipan tiniun epin akardom nilitum pilo athe pudamlo pulotangte nilitum labangso atowar council along nilitum hangdam de pin pen stame nilitum pini ladak cingki cingwai lapen akahay kontraktor pritom teron alang li akang hon pen mate alang li ladak anulis ka chini pen nilitum pan atowar nang ipon ke nilitum kai ding pisa melang nilitum pan tining nelo kasila son hak si kibang bilang arni sitame nilitum ladak hiduk jet arong arat akan alang itu unan kabor i kapre development asaya mustame nilitum pan nang piponji kusin nilitum ning kiklong lo lapen pining labangso ahong jai along kewang kadugawe social media kelang arat akorte injir tumpan stame nali tumpan labang soa social media pen stame akero pilo sontak hakse kadugawe stame kewang jilang asai long ke litum parti dhorom lapen khei lapu cipu pepin pen se litum development abang ke litum cipinai lalu pelutang te kacing thur lo pelutang te litum Karbianglong stame kacing thur lo pulitum ang thek ponlong ji rongso rong bot jong se cing thur lo pelutang te litum taun along punon difu punon hamren punon dongka punon stame litum cing thur lo pupun ji lase akinang sot abang ke rong along kacing thur abang se akinang sot akimaladak pudam pelutang te difu dodam pusutame bahamren dodam pusutame rong pen kidam akorti ingjir kidukela katum saidi lasi rong kacewang pelutang te alang litum stame kacing thur awar sayong si theklong le government mate lahai litum Karbianglong Autonomous Council pen akirap pipon theklong le pelute alang litum stame rong kacewang aning oila kuti lasi choropik lo litum kacing honne Dr. Tuliram Ronghang Karbianglong Autonomous Council Chief Executive Member lapen Cintong homosti pen kace toydun MEC speaker deputy speaker visit kro alang lipan stame tiniun epin nitum ladak cirilong so arong arat alang lipan kijut sia kardom pajir lo lase kebang dilangar ni stame nitum ta alang litum long se hunan ke kacera paceto niltum hinta arjat hip lo kardom